Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agyaman hak, tanatong palmatlaang ti tarigagay kung agkita tapay anak. Jack amon anya ti mariknak kita, mami. Kakaasi kayo met gayam iti day di agundaway. Anya ka di ti planom. Itatanaamwam ti pudno a kinataom. Jack pa'y amo, mami. Agyamanak, tanapudno kayo a tao. Saan kayo ang nagilimot kanyak? Diyak kayat ti gulo, anak ko. Umanayan dyan na amwam ti pudno. Kan bigbigan na kas inam. Agyamanak iti kinasingpet, kan ano siyo, mami. Inturedyo ti iliw yu iti naunday a panawan. Napunasan tinalaos nga iliw ko, anak ko. Sapay ko, ma. Takanayon ka dito'y ayan ko. Ikarik, mami. Kanayunak ti umay dito eh. Naragsak kan samot iti panagkita yu iti anak mo, insan. Launa, insan. Intad ko pa'y kankwa na ti kopya ti nakarecord asaritaan mi ka ni Ara. Madlaw anasingpot ti anak mo. Pudno ti naibaga ni Christy anasingpot kano ti anak mo. Iso asaan kon nga inala dito'y ayanta ni Christy. Tapno adda pa nakamatak ijamansyon. Anya nga ta ti aramidan ita ni Diyos. Taamunan asaan ani mamara ti pudno nga inana. Saan kon adinamag dayta? Tinapatag kanyak, kat binigbignak apudpudno nga inana. Insan, nagunod mo matlaangan tinabayagan at tartarigagayam. Pagyamanak unay ti apo, tapinatgan na tinabayagan adawat ko. Mama, Papa, kaya't kayo ang makasarita. Anya ka diti pagsaritaan tayo, iho. No anyaman dayta, ibagam laeng, iho. Kasla napataglaunay. Itala nga mapasamak na ito'y dito'y mansyon. Anya ka di dayta? Napatigunay da ito'y para kanyak, Papa. Anya ka di dayta, iho. Ibagam laeng, tadungag kami kan ni papam. Kaya't ko ti mangangay iti dakkel a selebrasyon dito'y mansyon. Anya ka di a selebrasyon, iho. Para iti nabaliga ang negosyo tayo, Papa. Mama. Kat imbitarak amin agagayem ko. Kan dagiti napatag iti biyag ko. Agraman ang dagiti kakadwak iti negosyo. Awan pa'y nga agpayso tinaangay aparte di mansyon. Itala nga kidawa kada kayo, Papa, Mama. Sapay la kumatapat gandak. Ado ka day, ti maawis iti nasao aparte, Sir Diyos. Wala na. Kang runaan dagiti napatag iti biyag ko. Dagiti gagayam, kan partners ko iti negosyo. Dakkel nga rod a selebrasyon ano kasta. Lakit di anana. Umay ti kapatgan iti biyag ko. At dagaya mo napatag iti biyag mo, sir. Da kayo, nana. Awan ka di tinapatag iti biyag yo? Ay kwa. Awan, sir. Awan ka di kakabagyan yo? Adamot. Adamot nga minon bukod da a pamilya. Adda nga tayam amo ni Sir a girlfriend na, ma'am. Kasta nga tangag paiso? Kunana ayam amo na kano tinapatag iti biyak na. Adda ka di amuyo akaayan-ayat na, ma'am. Diyakam mo, tasaan ko abambantayan akanayon ti anak ko. Imbaga nga min ni Sir Diyos, nga dayam amo na anapatag iti biyag na, ma'am. Nalabit nga adda nga agpaiso yam amo na. Barumat nga minan ti anak ko. Iti saan nga agbayag, addan ton apo ko yu dito yung mansyon.
Nagsaya atan, no addanton ubing dito mansyon? Umadun to ti Puliyo diti mansyon. Babaan ka ni Sir Josh, ma'am. Malagip ko. Idi awan pa ni Josh iti biyag mi. Kanayon kami nga agriri kan ni Arman. Hello, anak. Nakaawag ka man. Hello, Mami. Umayak mangal daw dita. Tada na patagapagsaritaan tayo. Sige, tagluto ak iti paboritom amakan kan dessert. Urayan ka nga rod dito'y restaurant. Dahil tati kayat ko kada kayo, Mami. Ta kayo na mismo ti agluto. Saan nyo nga ipaluto iti sabali? Pakaragsakak launay ti agsirbikan ka anak ko. Kasta ti panangipatag ko, anay paidam kanyak, iti naunday a panawan. Mariknak mo dayta, Mami. Idi pilada mo nagamam mo tayo. Baban iti social media. Asidagan tiriknak kada kayo. Alang arod, urayan ka dito'y restaurant. Pudno nga tati atap ti katulong. Nga addayam amo ni Josh a girlfriend na? Girlfriend ko nam? Posible na ita. Tapay tarigagayan na ti mga nga iti party ni ti mansyon. Maaddaan ta iti apo ko, no agpaisong manday ta. Nabayag at tinarigagayak ti kaanda ti ubing di ti mansyon. Imaglakit dita sa anak-anak paay. Nagmayat kat ngatan, no maaddaan tayo iti ubing di ti mansyon. Ubing ti mang paragsak iti may sa pagtaangan. Naawan ubing, kasla ubaw ti may sa pagtaangan. Wen nga rod, sana kompleto nga agpahiso ti pagtaangan, no awan ti ubing. Ti anak ti mang kumpleto iti makuna a pamilya. Anya ka di timbagaman na patagapagsaritaan ta, anak. Adda ang ayak aparte iti mansyon, Mami. Ado ti umay asa nga ilik. Ket da kayo ti kang runaan asa nga ilik. Tayam-am mo kayo kadagiti tattao. Ada kayo ti biological mother ko. Maramid mo dayta, anak. Apay kit dinasaan, Mami. Masigurado, asan nga umanugot da papakan mamam. Imanugot da mangangayak iti party. Ngam saan ko nga imbaga, ada kayo ti kapatgan asa nga ilik, Mami. Manugot da nga da maangay aparti, anak. Wan, Mami. Imbaga kada ko ada, nga dayam amok anapatag iti biyag ko. No kasta, di daam mo asyak ti dakda kamatam. Saan, Mami? Atapan nga rod ni Nana Maya, nga dan kaayan ayat ko, ket iso ti amok. Sige, anak. Panawan mo tan. Tapno agkikita kami kada papakan mamam. No ado ti umay asa nga ili ni Josh, masapul sa anak apa ateo. Masapul anapintasak tumat iti dayta nga aldaw. Una, ma'am, da kayo pa'y laeng ti kapintasan. Uray ti kawes. Talaga? Oh, anak kon samot ti makagapo. No apay nga adda maangay a party. Nagkasat ni Diyos. Tada kayo tinagbalin nga inana, ma'am. Pagkunaamat, Maya. Agsipod ta napintas kayo. Baknang kandi adal. Saan akatulong kan awanan adal akas kini... Saan mon nga ituloy, Maya? Diyak kaya tamang gantinagan day jay anabayagan anagpukaw. Apay nga ta nalagip ko pa'y day siya babae. Ay, sorry, ma'am. Hello, Christy. Anya ti madamag dita? Isaganaan ka ni Ma'am Ara ti aldaw apan nakaangay ti party ni Sir Josh. Anya kano ti isagana na gayam. Masapol nga iso kano ti kapintasan ti rupa. Ken lang ah. Ay, ore ag papintas, tabaketen. Di na ka maati no pintas ti pagsasaritaan. Sa anak a makikumpetensya iti kinapintas. Tinapatag, ket binigbignak ni Josh kas inana. Oray anyamot kit di aramiden ni Ma'am Ara. Napimpintas ka lat tagayam. Adamot ten adal mo, ken bak nang kamutten. Masapol nga agtali na edak lata na pakumbaba. Taday tati kayat ti apo.
Kastoy ti aramiden tayon to inton madanon ti party, mami. Anya ka di ti plano, anak. Saan kayo pa amapan iti mansyon? Urayin dak, tao may da kayo sukunin. Mayat day ta ang planom. Tapno ad nakadwak asumungad ijay. Kabayatan nga agur-uray dagiti tattao iti mansyon. Addan to mangibaga, nga urayin dak dagiti tattao, akadwak tinapatag iti biyag ko. Kat, inton makadanon ta ijay. Yamam mo kayon tumatan ka dagiti tattao. Ada kayo ti pudpud no nga inak. Saan nga ta masaktan to tirik na ni mamam? Apay ko maamasaktan ni mama. Kat mamakmatlat ta. Saan kumat nga ikatan ti karbangan na kas mamak. Adon ti tattao dito yung mansyon apakaangayan ti parte. Uray bumaket ni Mamara, madlaw latamot ang napintas. Ngam sabali mo ti kinagwapo ni Sir Josh. Saan mo't nga imala ka dagiti agasawa a Sir Arman ken Mamara. Kaingingas latang agpaiso ni Sir Josh ni... Saan ang mailibak nga anak ni amin ni Sir Josh? Ay, ayan nga ta itanday di nga ami. Amangan no addamot ten asawa na. Kastamot ten nga adda anak na. Imbag ano addamayat anang asawa ken kuana. Apay ko mga awan, kung nagpintas mo. Ang natakaw ti dayaw na, saan ka de? Tinapudno nga gayan. Saan na akitaan tinapalabas, wano kasasaad ti ayatan na. Malaksid, no saan na napudno ti panagayat na. Agsangpet pa'y lang dagiti tattao, papa, mama. Nagmayat ta kitaan ti pan nakaarkos ti mansyon. Ken, ti agkakapintas akawas dagiti umay dumaray iti paskan. Apay ngay talang nga damaangay kastoy di ti mansyon. Hindi pala kumaanaangay da ito eh. Di ta napanunot anangangay. Tamakumikom ta ka na yun iti trabaho. Pakaragsakak namin amayam-amo kada kayo ti kungkunak anapatag iti biyag ko, papa, mama. Sapay kumata, napintas na ita kunam ngay datag mo, iho. Masiguradok anadalos ken napintas ti puso ken kinatao na, papa, mama. Sige, syakto ti magkilatis, no talagamot lang anapintas ti ibagbagam. Iho. Ala, panawan kayo pa'y nga rod. Tayo naksukunan ti kunak akang runaan abisita tayo. Wow! Nagpintas kayo matan iti dayta ang make-up kan kawasyo, mami? Kasla kayo engkantada. Uray si kamat, anak. Nagtaer ka iti kasta alangham. Duma talaga ti kinapintas yo, mami. Iso siguro ang nasulisog ni papa kada kayo. Ayam no saan ang nasulisog? Awa na kumamot ita. Pilyo kamat. Taikalin tagampay lang ti kamali ni papam. Ngam na saya ti imbunga na, mami. Ay, jakman amukin ka, anak. No anyaman ti imbunga ti amin, makunaklataan na takaw ti dayaw ko iti dayjay apagteng. Uray tadakmat abayad dayjay apan nakatakaw na. Wan man laangan. Amangan no agur-ura yan dagiti tao, ija mansyon yo, anak. Sumunga den tilugan ti anak ta. Sana makita tinakalugan. Gaputa tinted ti sarming na. Sumagmamanulangan na kanito, makita tanti kunkuna na anapatag iti biyag na. Masapo lakas kanyak kapintas ti girlfriend na. Nalabit na pintas, tanataermet ti anak ta. Alangan mo't nga agpili iti saan, amay kari iti kinataer na. Di adal nga tamat, akas kan kwa na. Alita, aglukatan ti kotse, rumordan. Kasla Diyos sa iti kinapintas. Ngam, madlaw nga dan edad na. Nagpintasan. Jakpat yan na ito. Kasla ni Ami. Imposible na ito.
Impanan iti sango tinapinta sa babae. Anya nga tatibaga ni Josh. Inala na ti mikropono. Agyaman ak unay kada kay amin. Iti idadar ayo iti daytoy napateg nga inangay ko aparti. Kayat ko ayam amo kada kayo, ti pudpudno nga inak. Iso ti manager ken aking kukwa kadagiti Amis restaurant dito'y syudad. Iso ni Ami Claveria. Pudno ka di daytoy. Kunakon ka. Sa anak ka ding agtagtaga inap laeng. Kayat ko apagyamanan ti inak. Ta iso ti nakautangak iti biyag ko. Inimetnak iti siyam a bulan. Ket pagyamanak met ni Mama Ara, taimbilang na kas pudpudno nga anak na. Kasladyak pat dyan. Ita, duan ti inak ni Mama Ara ken Mami Ami. Kiddawat, apakawanam ko madapapaken Mama, Mami. May sak a Kristiyano. Nalipatak ti amin, idi nagkita ta anak. Naikat ti dagansan iti barukong ko, idi binigbignak akas inam. Pakawanan da kami kuma, Ami. Gapo iti kaawan anak mi. Naaramid mi kan katikas jay. Si papakawanak, nulakat agtultuloy nga ibilang nak nga ina ni Josh. Ti karbangak kas inana. Ada amin kan kakarbangan, Ami. Ket ulitan mi tagkidaw kan kati pamakawan. Gapo iti mading inaramid mi kan ka. Nang runay ti naramid ko. Pakawanan na kami kuma, Ami. Ditan papagayam, tinaggibusan, tiseryatay wita alawas na pauluan. Natakaw, at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.